Ella, who made your hair? Who fixed your hair? Mama. Are you sure Nancy didn't do it? Mama. Okay. Mama. Ella, who do you love best? Mama. Good. Are you sure? Mama. Hvor har du vært den I dag? Mama. Nana? Uh-huh. Har du sett Bob da? Uh-huh. Nei. Do you like Elmo? Elmo. Elmo. Yeah. Hvem det som bor der nede? Nede ved parken. Ja. Hvem bor der? I det grønne huset. Nana. Nana? Åh ja.